Ndi khou vha lumelisa dzinani ḽa mutshidzi Yeso Khristo nga matsheloni a ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi, amen. Mudzimu nga vha fhaṱutshedze musi ri kha ḓi upfa mafhungo kha ri ita thabelo baba dzinani ḽa maanḓa a murena Yesu Kristo wa Nazareta khou vha livhuwa murena uri vho luga mudzimu wanga ri khou ri musi ri kha ḓi upfa ipfi ḽa vho murena khotsi ra maanḓa oṱhe nga vha ambe na mbilu dzashu vha ambe na mvalo dzashu vha ambe na zwiimo zwashu na mimuya yashu khotsi ra maanḓa oṱhe ndi ri nga vha fhaṱutshedze ipfi ḽavho ḽi tshi kha ḓi o vhaliwa nga dzina ḽa maanḓa murena Yesu Kristo mudzimu wanga nṋe ndi a vha livhuwa tshi ri vhone vha ya fulufhedzea nga vha fhaṱutshedze muthetshelesi muṅwe na muṅwe nga Kristo Jesu amen. Khou ṱoḓa uri ri vule mafhungo ashu buguni ya dziphisalema ndima ndi ya 141 ndi khou tama uri ri vhale ndimana ṱhukhu ya vhuvhili ine i vhalea nga u rali Ngavhe thabelo yanga i tshi swika phanḓa hau unga zwioro, ndi tshi imisa zwanḓa zwi nge nduvho ya nga madekwana. Kha ri dovhe hafhu ri vhale bugu ya Nzumbululo ndima ndi ya vhuṱanu ri ḓo vhala ndimana ṱhukhu ya ṱhanu na tharu i vhalea nga u tou rali. A tshi ṱangane a tshi ṱanganedza zwiḽa zwivhumbwa zwi tshilaho zwiṋa na vhahulwane vha 24 vha wa nga magona vha luvha Ngwana. Muṅwe na muṅwe wavho o vha o fara haripa na midzio ya musuku yo ḓala zwioro. Zwioro hezwo ndi thabelo dza vhathu vha Mudzimu. Kha ri vhale hafhu Nzumbululo ndima ndi ya vhuṱanu na ntharu chapter 8 ri vhale ndimana ṱhukhu ya vhuraru na ya vhuṋa. Muṅwe muruṅwa we a vha o fara mudzio wa musuku wa u dubisela zwioro a ḓa a ima aḽeṱareni, a ṋewa zwioro zwinzhi uri a zwi baḓekanye na thabelo dza vhakhethwa vhoṱhe vha Mudzimu, zwi ṋekedzwe Mudzimu aḽeṱareni ya musuku i re phanḓa ha khuluṋoni. Mutswuwo ha zwioro khathihi na thabelo dza vhakhethwa vha Mudzimu zwa duba henefho phanḓa ha Mudzimu zwi tshi bva tshanḓani tsha muruṅwa. Khou ṱoḓa uri muthetshelesi nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ambe nga mafhungo a u fhisa zwioro. Vhaisiraele kana Vhayuda vha tshi fhisa zwioro vho vha vha tshi zwi fhisa vha tshi zwi fhisela vha tshi ḓi ṋekedza kha mudzimu, vho vha vha tshi fhisa ho vha hu na tshioro tshine tsha pfhi ndi burnt offering ndi tshone tshioro tshine nda khou tama uri ri ambe ngatsho uri zwo vha zwi tshi amba mini u fhisa tshioro. Vho vha vha tshi dzhia thutha vha i vhea aḽeṱareni ya bronze vha tshi fhisa tshoṱhe heinoni aḽeṱare ya u ita hetshinoni tshiṱhavhelo tsha u tou fhisa yo vha i aḽeṱare ya u thoma musi vha tshi dzhena thembeleni. Ende hupfi yo vha i yone aḽeṱare khulwanesa u fhira aḽeṱare dzoṱhe ngauri ho vha hu na zwiṱhavhelo zwinzhi zwine zwa itiwa nga ngomu thembeleni. Vhaisiraele vho vha vha tshi khou ita vha tshi fhisa tshioro hetshi a mafhungo zwi tshi sumbedza u ḓisa dzi thabelo kha Mudzimu. Ndi khou ṱoḓa u amba nga mafhungo a u fhisa tshiṱhavhelo burnt offering. Haanoni mafhungo ndi mafhungo ane avha a thabelo. Ndi zwine ngazwo Dafita uri ngavhe thabelo yanga i tshi swika phanḓa hau unga zwioro, ndi tshi imisa zwanḓa zwi nge nduvho ya nga madekwana. Shaka ḽanga Ndi khou ṱoḓa u vha vhudza mafhungo a uri tshithu tsha u thoma tshine vha tea u tshi ita vha tshi vuwa vha tshi eḓela kha zwiimo zwoṱhe ndi thabelo ngauri thabelo zwi to fana na munna ane a khou fhisa tshioro a tshi ita uri tshi ye ha mudzimu. Havhanoni vhanna vha Vhaisraele kana vha Majuda vho vha vha tshi ya thembeleni vha fhisa zwioro nahone vho vha vha tshi fhisa tshioro hetshi tshine tsha pfhi burnt offering kha aḽeṱare ya u tou thoma. Hupfi yo vha i yone aḽeṱare khulwanesa u fhira aḽeṱare yo dzoṱhe aḽeṱare ya u ita tshiṱhavhelo hetshi tsha u tou fhisa. Zwi amba uri ngauri tshiṱhavhelo hetshi tshi khou sumbedza thabelo zwi amba uri tshithu tsha u tou thoma tshithu tshine tsha tea u vha tshihulwanesa vhutshiloni havho tshithu tshine vha tea u tshi itesa kha vhutshilo havho hoṱhe ndi u rabela. Ngauri thabelo zwi to amba u ḓi kwamanya na mudzimu vhone vha pfhiwa nga mudzimu mudzimu a ḓi amba navho a vha fhindula. Zwino vhone vha nga tshila hani vha sa koni u amba na muvhumbi wavho. Ndi khou ri shaka ḽanga nga matsheloni a ḓuvha heḽi nga vha ḓi funḓedze u fhisa tshioro nga vha ḓi funḓedze u fhisa tshioro tshi dube tshi tshiya ha mudzimu kha zwiimo zwoṱhe. Thabelo ndi tshone tshithu tsha u tou thoma musi vha tshi ṱoḓa uri zwithu zwavho zwi tshimbile vha tshi ṱoḓa uri vhana vhavho vha dzule vha na mutakalo arali vha tshi ṱoḓa uri vhone muṱani hu dzule hu na mulalo hu dzule hu na lufuno tshithu tsha u thoma tshine vhone vha tea u tshi itesa musi vha sathu bva vha ita zwithu zwoṱhe ndi thabelo. Arali vha tshi ṱoḓa uri zwivhidzoni hu vhe na mulalo zwivhidzoni vhathu vha tshile nga dakalo tshithu tshine tshivhidzo tsha tea u tshi itesa ndi thabelo. Khonani dzanga zwithu zwi khou fhiriṱana mishumoni ngauri a huna ane a ima a rabela tshivhidzo a huna ane a dzhia thabelo sa tshithu tsha u thoma vhathu vhanzhi vha rabela musi vho dzhena milingoni. Mafhungo ane nda khou vha ḓisela ṋamusi ndi a uri kha vha thome nga u rabela musi vha sathu dzhena milingoni, kha vha thome nga u rabela vha sathu dzhena madakaloni, kha vha thome nga u rabela vha sathu dzhena mushumoni, kha vha thome nga u rabela vha sathu ḽa zwiḽiwa, kha vha thome nga u rabela vha sathu eḓela, kha vha thome nga u rabela vha sathu isa vhana zwikoloni, kha vha thome nga u rabela vha sathu thoma tshumelo dza tshivhidzo ndi ri mafhungo a ndeme ndi ya u rabela ndi tshone tshioro tsha u thoma tshine vha nga tshi fhisela mudzimu mudzimu vha takala hezwi vha tshi vhona zwithu zwi sa tshimbili shaka ḽanga ndi ngauri a ri khou rabela hmm? Thabelo i vha kwamanya na mudzimu, thabelo i vha sendedza na mudzimu tsini na mudzimu ngauri mudzimu vha pfha vha ḓivha zwine vhone vha zwi ṱoḓa nahone vha vhona na zwine mbiluni yavho vha khou zwi ṱoḓa kha vhutshilo havho. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi shaka ḽanga ndi ri nga vha ite thabelo uri zwi luge zwivhidzoni nga vha ite thabelo uri zwi luge zwikoloni nga vha ite thabelo dzi khoroni nga vha ite thabelo maguvhanganoni oṱhe uri zwithu zwi tshimbile nga vha ite thabelo. Dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou ṱoḓa vha tshi thoma u ita thabelo u bva ṋamusi vha tshi rabela zwiimo zwoṱhe zwine vha ṱangana nazwo na zwine a vha thu ṱangana nazwo ngauri ndi mafhungo o fhisa tshihoro. Dafita uri ngavhe thabelo dzanga dzi tshi tou nga zwioro ngauri hupfi vha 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 tshi fhisa zwioro. zwioro yeneyo thutha ine vha khou i fhisa vho vha vha tshi i fhisa yoṱhe hu pfhi mutsi wa duba u tshi livha ha mudzimu thabelo dzavho nga dzi dube dzi tshi livha ha mudzimu. Thetshelesi nga matsheloni a ḓuvha heḽi ndi khou tama vha tshi vha na aḽeṱare yavho muḓini wavho ya u fhisa zwioro zwa thabelo. Ndi khou ṱoḓa vha tshi thoma u rabela vha tshi amba na muvhumbi wavho hupfi na zwiḽa zwiṋa na magota a 24 vha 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 vho na zwioro zwine vha zwi ḓisa kha mudzimu dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe kha vha rabele nga misi yoṱhe vha tshi thoma zwoṱhe vhana vha khou ya zwikoloni kha dzi province na kha mashango a nnḓa vha swika vha balelwa ngauri vhone vho to fulufhela fhedzi kha uri ṅwana vho u a kona a balelwa ngauri vhone a vho ngo rabela na ene ha khou rabela. Zwithu zwine zwa nga vha bvisa kha nḓaḓo dzoṱhe dzine vha khou ṱangana nadzo ndi thabelo. Zwithu zwine zwa ḓisa vhukonani muṱani ndi thabelo, lufuno muṱani tshivhidzoni ndi thabelo, mishumoni ndi thabelo. Kha vha ite thabelo shaka ḽanga. Khou ri kha vha ite thabelo hmm? Dzina ḽa mudzimu nga ḽi rendiwe kha vha ṋekedze mudzimu tshiṱhavhelo tsha u fhisa tshi tou duba. Pfi muṅwe muruṅwa we a vha o fara mudzio wa musuku wa u dubisela zwioro a ḓa a ima aḽeṱareni a ṋewa zwioro zwinzhi uri a zwi baḓekanye na thabelo dza vhakhethwa vhoṱhe vha Mudzimu zwi ṋekedzwe Mudzimu aḽeṱareni ya musuku i re phanḓa ha khuluṋoni vhutsi ho ha zwioro khathihi na thabelo dza vhakhethwa vha Mudzimu zwa duba henefho phanḓa ha Mudzimu zwi tshi bva tshanḓani tsha muruṅwa. Vhone zwithu zwavho a vha khou thoma nga thabelo, thabelo a dzi khou dubela Mudzimu ndi zwine ngazwo zwithu zwavho zwi khou sokou vhilingana kha vha lugise zwithu zwavho shaka ḽanga nga thabelo. Kha vha lugise vhutshilo havho nga thabelo. A tshi i ṱanganedza zwiḽa zwivhumbwa zwi tshilaho zwiṋa na vhahulwane vha 24 vha wa nga magona vha luvha Ngwana. Muṅwe na muṅwe wavho o vha o fara haripa na midzio ya musuku yo ḓala zwioro. Zwioro hezwo ndi thabelo dza vhathu vha Mudzimu. Shaka ḽanga kha ri rabele ubva zwino nga dzina ḽa murena Yesu ri khou vha livhuwa murena ndi ri khotsi ra maanḓa oṱhe nga vha konise uri ubva zwino ri thome u rabela ri ya vha livhuwa ri fhidze zwioro zwa thabelo nga Kristo Jesu vhone vha muhulwane.